Ovarian tumors. If you remember المحاضرة الماضية حكينا على ال surface epithelial tumors، وحكينا عن most common epithelial tumors اللي هم ال serous carcinoma أو serous tumors in general وال mucinous tumors. For today رح نحكي على germ cell tumors، and among the germ cell tumors رح نحكي بس على ال teratoma. ال teratoma احنا if you remember صنفناها تحت أي type of tumor؟ Epithelial، mesenchymal ولا mixed tumors؟ Mixed. ليش mixed؟ Yes، لأنها it originates from the three germ layers، يعني بيطلع فيها كل ال types of tissues in the body بدون استثناء. So teratoma, it could be immature. Immature هي equivalent to the malignant teratoma. لما بحكي immature teratoma معناها malignant teratoma أو mature teratoma، it could be cystic or solid. ال monodermal teratomas كمان رح نحكي عنهم، لما يكون ال differentiation of teratoma along a single type of tissue، يعني بتطلع بس one type of tissue، بسميها monodermal teratoma. It accounts for 15 to 20% of ovarian tumors, so it's common among ovarian tumors. تقريبا one fifth of ovarian tumors are teratomas. Occurs in the first 2 decades، يعني بتصير بال young، مش زي ال other tumors. ال other tumors بيصيروا على higher ages. Young age increase the incidence of malignancy، يعني عكس ال tumors الثانية. احنا بنعرف بكل ال body كل ما كان العمر أكبر كل ما كان risk of having a malignant tumor أكبر، صح؟ بال teratoma العكس، كل ما كان عمر الشخص أصغر كل ما كان the possibility of being an immature teratoma، يعني تكون malignant teratoma، أكبر. مفهوم؟ More than 90% are benign mature cystic teratomas، يعني ال malignant accounts for a small percentage of teratomas. The most common ovarian tumor in childhood اللي هي benign cystic teratoma. 90% are unilateral and usually it occurs more on the right side. رح نشوفهم. Complications in 1% of the cases بصير في transformation. مش احنا حكينا انها بتعطي اكثر من one type of tissue؟ بعض الاحيان هدول ال tissues اللي طلعوا بال teratoma ممكن يصير فيهم malignant transformation، and the most common type هي ال squamous cell carcinoma. يعني يكون في مثلا هاي ال teratoma طلع فيها squamous epithelium، later on بصير cancer بهاي squamous epithelium, which is squamous cell carcinoma. 10 to 15% undergo torsion due to long pedicle. ايش اللي بصير؟ بصير لها twisting. ال cyst إلها pedicle. شو يعني pedicle؟ يعني زي كأنه معلقة مع ال ovary ب tissue بيشبه الخيط. أحيانا بصير فيها torsion. شو يعني torsion؟ بتلف وبتعطي a picture of acute abdomen، يعني بصير في عند ال patient سواء كان a child أو teenage بصير عنده sudden onset abdominal pain، severe abdominal pain، ويبين إنه عنده torsion of an ovarian cyst أو عندها، sorry. شكلها شايفين كيف شكلها؟ A cyst filled with hair and sebum most of the time. أي type of tissue ممكن نشوفه بال malignant teratoma، and even sometimes ممكن نشوف teeth. شايفين هدول teeth inside a malignant teratoma؟ بشوف كل ال types of tissues: neuronal tissue، epithelial tissue، mesenchymal tissue، كل ال types of tissues in the body، even a fully formed organs زي هدول teeth ممكن أشوفهم inside the teratoma. بشوف فيها bone، cartilage، أي type of tissue in the body could arise in teratoma. Microscopy زي ما حكينا mature tissues representing all the three germ cell layers. A cyst lined by epidermal epithelium، يعني بتشبه ال skin، زي هون skin وفيها skin appendages زي هدول مثلا sebaceous glands اللي احنا شايفينهم هون. So this is the most common tissue اللي بشوفه بال malignant teratoma. So a skin، شايفين هاي lining epithelium، squamous epithelium، وفي عندي كمان skin appendages زي هذا. ال sebaceous gland tissue اللي تحت. بشوف كمان فيها glandular epithelium، هون بيشبه ال gastric epithelium زي ال gastric tissue. هون skin and skin appendages again، هذا ال skin وهدول عبارة عن sebaceous glands. هذا neuronal tissue زي بيشبه ال brain tissue. So any type of tissue بشوفه بال mature cystic teratoma. ال monodermal teratoma زي ما حكينا بتكون ال differentiation along a single type of tissue. So the most common هو two types، بسميها الأولى struma ovarii والثاني ال ovarian carcinoid. ال struma ovarii لما يكون ال teratoma صار لها differentiation along the thyroid tissue، صارت زي thyroid tissue، وهذا ال thyroid ممكن يعمل لي symptoms of hyperthyroidism. يعني نفس ال thyroid بيطلع ثايروكسين، ممكن يطلع excess thyroxine ويعمل لي symptoms of hyperthyroidism. Thyroid tumors كمان ممكن يصيروا بهذا ال tissue. ال carcinoid rarely produce carcinoid tumors، اللي هم إذا أخذتوهم بال GI بيكون في عندي neuroendocrine tumor أو cells ممكن يطلعوا لي بعض ال vasoactive components ويعملوا لي شيء بسميه carcinoid syndrome. هاي شكل ال monodermal teratoma. ال struma ovarii شايفين كيف شكلها؟ بتشبه ال thyroid، يعني هذا موجود بال ovary، هذا ال tissue مأخوذ من ovarian cyst which is a teratoma، و it gave rise to thyroid tissue which is functioning، بيطلع ثايروكسين وبيعمل hyperthyroidism. Ovarian carcinoid كمان هدول هم ال neuroendocrine cells، شايفين كيف شكلهم؟ ممكن يعملوا لي ال carcinoid syndrome اللي هو بصير فيه sudden onset flushing مع GI hypermotility، بصير في عندهم tachycardia and so on. Metastasis to the ovary tumors بيكونوا من برا ال ovary ورايحين على ال ovary، most commonly due to GI tumors، أكثر شيء بيجوا من ال GI tract. ال metastasis usually affects older ages, mostly bilateral، أكثر الأحيان بيكون bilateral, more than one focus, multinodular. Usually solid gray white masses, malignant tumors arranged into cords، هلا رح فرجيكم in a desmoplastic stroma، أو ممكن يعملوا لي signet ring. شو ال signet ring؟ Yes, excellent. بتكون a cell which is a glandular cell بس فيها mucin, big, big mucin vacuole in the cytoplasm، تدفع nucleus to a side، على الطرف بتصير nucleus وبتضغط عليها شوي، فبتعطيني شكل signet ring. شو signet ring؟ خاتم الخطوبة اللي له زي ال diamond على طرفه. So this is it could give rise to signet rings, and primary is the most common، بيجي من ال GI، من ال GI بسميه Krukenberg tumor. يعني لما يكون في metastasis from the GI tract into the ovaries بسميهم Krukenberg tumors. It could originate also from the breast or the lung. هاي شكل، شايفين كيف شكل both ovaries are enlarged، الاثنين فيهم metastasis and multinodular، فيهم زي الكتل nodules. Under the microscope هاي شكل ال signet ring، شايفين كيف شكل ال cells؟ كل خلية فيها a big mucin vacuole تدفع ال nucleus to one of the sides، وبتشبه بتصير تشبه ال signet ring, which is basically an adenocarcinoma. Signet ring is a poorly differentiated adenocarcinoma. حدا عنده سؤال لهلا على ال ovarian tumors؟ طيب، آخر شيء رح نحكي عنه diseases of the placenta. ال placenta، إيش وظيفة ال placenta؟ Nutrients and oxygen exchange، صح؟ ما بين ال maternal، اللي هو المكان اللي بيلتقي فيه ال maternal blood مع ال fetal blood، صح؟ مع ال fetal circulation، وبعمل بصير في تبادل لل nutrients وال oxygen in this area. So this is just a simple illustration. هذا ال umbilical cord اللي بيكون جاي هون من ال baby، okay؟ This is the umbilical cord، بيجي من ال umbilicus of the baby وبيروح على ال placenta. In this area بصير في stepwise branching لهدول ال blood vessels until they reach capillary sized blood vessels. ال capillary sized blood vessels هدول بيكونوا داخل، yes، داخل ال connective tissue بسميها ال chorionic villus، صح؟ Chorionic villus ايش بتكون lining تبعها؟ فيها two types of cells، cytotrophoblast وال syncytiotrophoblast، صح؟ ال syncytiotrophoblast بتكون multinucleated. شو يعني multinucleated؟ يعني خلية وفيها أكثر من nucleus. وال cytotrophoblast عبارة عن خلية وفيها بس one nucleus. هذا مهم لأنه بعد شوي رح نحكي على ال choriocarcinoma ورح نحكي على ال molar pregnancy. So هدول ال connective tissue اللي بيعملوا زي دعم او they contain هذا ال fetal circulation، هذا بسميه ال chorionic villi، okay؟ As you can see، ال maternal blood vessel، ال blood بيجي بيعمل زي diffusion in this area، وبصير في تبادل لل blood and nutrients in these capillary sized blood vessels، وبيرجعوا through the umbilical veins into the baby. Okay. أول واحد من ال diseases related to pregnancy أو gestational disease. Gestational معناته يعني احنا لما حكينا العنوان كان diseases of the placenta، ectopic pregnancy أول وحدة، والثانية gestational trophoblastic disease. شو يعني gestational؟ يعني related to pregnancy. أي شيء له علاقة بال pregnancy بسميه gestational. مثلا gestational hyperthyroidism، مثلا gestational dermatitis، أي شيء بيصير بال pregnancy بسميه gestational. So the first one is ectopic pregnancy. شو يعني ectopic in general؟ In a place that is not the normal place، صح؟ أي شيء ectopic، مثلا ectopic pancreatic tissue اللي بيصير بال stomach، معناته pancreatic tissue بمكان مش المفروض يكون موجود فيه. Ectopic pregnancy is a implantation of a fertilized ovum in any site other than the uterine cavity. Normally لازم يصير في implantation بال uterine cavity. إذا صار في implantation in any other site بسميه ectopic pregnancy. Okay? It affects 1% of pregnancies and more than 90% بال fallopian tube بيصيروا. So the most common site is the fallopian tubes. ممكن the cervix, the ovaries and even the abdominal cavity can be affected. Abdominal pregnancies أحيانا they reach term، يعني بيكبر ال baby كتير لأنه في space enough in the abdominal cavity. شايفين it could happen anywhere, the most commonly بال fallopian tubes and most commonly in the ampulla. ممكن يصير على ال ovary، ممكن يصير على ال abdominal cavity زي ما حكينا، ممكن يصير بال ligaments and اللي around the uterus. So it could go and implant itself anywhere. Predisposing factors، أي شيء بيأثر على ال motility of the ovum through the fallopian tube بيعمل لي ectopic pregnancy. احنا normally وين بصير ال fertilization؟ بصير ovulation، تمشي ال ovum through the fallopian tube، صح؟ بال proximal one third of the fallopian tube بصير ال fertilization، يعني ال fertilization ما بصير جوا ال uterus. And this fertilized ovum travels through the fallopian tube لحتى توصل uterine cavity وبتعمل implantation، وببلش the growth of the baby أو ال embryo بنسميه. أي شيء بيأثر على ال motility of this ovum أو fertilized ovum through the fallopian tube بيعمل لي ectopic pregnancy. منهم مثلا chronic salpingitis. شو يعني salpingitis؟ Of fallopian tubes. أي شيء salpinx، salpo معناته fallopian tube. So chronic salpingitis, inflammation of the fallopian tubes and obstruction of fallopian tubes. Congenital tubal abnormalities، يكون ال tube أصلا congenitally شكله مش طبيعي. Functional tubal disturbances زي إيش مثلا؟ زي ال Kartagener syndrome. ايش بيكون عندهم؟ اللي هي نفسها ال immotile cilia syndrome، صح؟ خدتوها بال respiratory. ال Kartagener syndrome بيكون في abnormality in the cilia، كل ال tissues اللي فيهم cilia مثلا بيكونوا abnormal function، ومن ضمنهم ال fallopian tube and the respiratory epithelium. So functional tubal disturbances, intrauterine tumors، أي شيء جوا ال uterus بمنع ال proper implantation، endometriosis، حكينا ال endometriosis بيعمل obstruction of the fallopian tube، بيعمل adhesions بال abdominal cavity if you remember، صح؟ ال ovarian pregnancy ال explanation إلها إنه يصير في عندي premature fertilization of the ovum قبل ما يصير لها ovulation، يعني لساتها موجودة بال ovary ويجي ال sperm ويعملها fertilization ويصير ال pregnancy in the ovary. ال abdominal pregnancy لما يصير في fertilization، بدل ما تمشي ال ovum على اتجاه ال uterus تمشي بالاتجاه المعاكس وتطلع through the fallopian tube. احنا بنعرف ال fimbria of the fallopian tube is a free area، صح؟ Free يعني بيكون فاتحة على ال abdominal cavity، بتكون عاملة زي كيف حوالين ال ovary، بس فعليا هي مش adherent to the ovary، فاتحة مفتوحة. ال fimbrial end of the fallopian tube بيكون free، بمسك بال ovary in this manner، يعني هيك بيكون حوالين ال ovary بس فعليا بيكون مفتوح لل abdominal cavity. So اللي بيصير انه لما يصير في fertilization to this ovum، بدل ما تمشي باتجاه ال uterus ترجع باتجاه ال abdominal cavity وبتوقع بال abdominal cavity وبتعمل implantation in the abdominal cavity in the peritoneum. مفهوم؟ طيب، the most common اللي حكينا above 90% of the cases بصير بال tube، most commonly in the mid portion أو ال ampulla، ال ampulla sorry. Gestational sac develops in the tube وال embryo grows in the tube as well. بيعمل لي hemorrhage أو hematosalpinx of the fallopian tube. حكينا salpingo أو salpin معناته أي شيء له علاقة بال fallopian tube. So hematosalpinx معناته hemorrhage inside the fallopian tube. ال chorionic villi penetrates the blood vessels and the wall, causing tubal rupture, intra-abdominal hemorrhage. This is a very important sequelae لأنه هذا واحد من ال emergencies related to gestations. بنعرف إنه ال fallopian tube is a small area, small portion. Sometimes ال embryo بيكبر and penetrates the fallopian tube and blood vessels، فبصير في عندي very bad bleeding، ممكن يكون life threatening، يعني ممكن ال lady تموت بعد ما يصير في rupture of the tubal pregnancy. عشان هيك لازم يكون في عندنا high index of suspicion زي ما بنحكي، انه especially in the early stages of pregnancy، إذا ما شفت products of conception أو ما شفت gestational sac inside ال uterine cavity على ال ultrasound، لازم تدخل المريضة و to be investigated properly. طيب. Gross morphology: tube is distended by freshly clotted blood، هلا رح نشوفه. And histology بشوف ال chorionic villi. حكينا ال chorionic villi هم ال connective tissue اللي بيمسك ال fetal circulation، fetal blood vessels. So أو بشوف fetus أو embryo. شايفين هاي شكل ال tubal pregnancy، هذا كله gestational tissue and chorionic villi، وهذا هو ال embryo، هذا الأبيض هو ال baby أو ال embryo. وشايفين how much the fallopian tube is distended، وهدول اللي لونهم شوي على أسود، these are all blood clots، وفي blood برا، معناته this is a ruptured, already ruptured tubal pregnancy. Under the microscope هدول هم ال chorionic villi. شايفين هدول structures، connective tissue lined by two types of epithelium اللي هم حكينا cytotrophoblast وال syncytiotrophoblast. بين جوا هدول ال chorionic villi بيكون fetal circulation. لما اشوف ال chorionic villi هذا دليل انه في عندي pregnancy in this place. شايفين هذا ال epithelium على اليمين، مبين ال epithelium of the fallopian tube، هذا كله fallopian tube epithelium، وهذا كله ال chorionic villi are inside the fallopian tube. وشايفين ال hemorrhage، هذا كله blood hemorrhage around the tubal pregnancy. مفهوم؟ حدا عنده سؤال؟ طيب، نيجي على gestational trophoblastic diseases. Gestational trophoblastic diseases is not a single disease. هدول هم group of diseases related لل pregnancy. متى بسميهم gestational trophoblastic diseases؟ لما يكون في عندي proliferation of the gestational trophoblasts. احنا حكينا ال trophoblasts اما بيكونوا cytotrophoblasts او syncytial trophoblasts. ال syncytial trophoblast multinucleated، وال cytotrophoblast a cell with single nucleus. لما يصير في proliferation of these cytotrophoblasts أو trophoblasts in general، بسميها gestational trophoblastic disease. زي ما حكينا، it's a wide range of diseases، مش a single disease. It could be benign، اللي رح نحكي عنهم اليوم، complete or partial hydatidiform mole، أو malignant invasive mole، gestational choriocarcinoma، placental site trophoblastic tumors. رح نحكي بس على ال choriocarcinoma among the malignant ones. Benign اللي حكينا ال molar pregnancy أو المول، اللي هو إيش بالعربي؟ Sorry، لا، yes، انتوا خربطتوا بين المول، بحكيها صح هي شامه، بس ال molar pregnancy احنا ما بنحكيش على ال skin هلا، بنحكي على ال uterus وال pregnancy، okay؟ ال molar pregnancy او ال hydatidiform mole معناه بالعربي الحمل العنقودي. عمركم سمعتوا فيه؟ الحمل العنقودي، okay؟ ال hydatidiform mole is two types، either complete mole او partial mole، ورح نحكي، رح نشوف كيف بصير ال partial complete mole. The incidence is high in Asia، وبصير usually إما بيكون too young age of pregnancy، تحت 20، إما ال lady عمرها تحت 20 أو فوق 40، يعني إما she is مش too old to be pregnant، بس يعني على ال old ages of pregnancy أو تحت 20. A history of molar pregnancy increases the risk of subsequent pregnancies. يعني أي واحد كان عنده previously molar pregnancy عنده risk to have molar pregnancy، أو عندها risk to have molar pregnancy later on. هاي ال complete mole وال partial mole. ال complete mole، as you can see، بالحالتين اللي هن في two scenarios لل complete mole، بيكون ال ovum is empty. شو يعني empty؟ يعني ما فيها genetic makeup، ما فيها chromosomes، بتكون فاضية، فيهاش chromosomes. أول حالة بيجي single chromosome، 23 X chromosome، وبيعملها fertilization وبعدين بتنقسم، فبتعطيني 46 XX chromosome complete mole. ايش مشكلة هذا ال complete mole؟ انه كل ال genetic makeup جاي من الاب، ما في من الام. عشان هيك شو الفرق بينه وبين ال twin pregnancy، ال homozygous twin؟ ال homozygous twin ببلش ب an ovum فيها ال genetic makeup 23 chromosomes و sperm فيه 23 chromosomes، they fertilize، بعدين بينقسموا فبيعطوني ال identical twins اللي هم التوأم المتطابق، صح؟ هون لا، صار في single sperm fertilized an empty ovum وصار له duplication. لما صار له duplication اعطاني 46 XX homozygous، بس كل ال genetic makeup جاي من الاب مش من الام، ما في من الام، كله جاي من الاب، okay؟ هذا بعطي complete mole. ليش طيب X هون؟ ليش لازم يكون X؟ لانه ال Y chromosome ما بيعيش، yes، incompatible. اذا كان YY ما بيعيش يعني، okay؟ So X chromosome بيعطيني 46 XX اللي هي female، بس كل الميك اب تبعها، ال genetic makeup، جاي من الاب. The second scenario انه نفس الشيء empty ovum، بس في two sperms، يجوا two sperms بيعملوا لي fertilization of an empty ovum، وبتعطيني نفس الشيء heterozygous complete mole، اما XX او XY. Okay، مفهوم لهلا؟ ال partial mole، we start with a normal ovum فيها 23 X chromosomes، بس شو بصير؟ Fertilization by two sperms. Normally شو بصير؟ Fertilization by a single sperm. لما يدخل ال sperm شو بصير بال ovum؟ بتعمل زي ال wall وبتمنع ال other sperms to come in، فخلص single sperm is enough. بهاي الحالة بال partial mole بصير في fertilization of an ovum by two sperms، فبيعطيني triploid، صح؟ Triploid بيكونوا 69 chromosomes مش 46 زي ال normal. الثاني ايش؟ Sorry، yes، Y ما بقدر لانه هو single chromosome. اذا اجى Y وصار له duplication ما بصير اصلا pregnancy. الثاني واحد منهم اجباري لازم يكون X، okay، والثاني وممكن واللي غيره يعني ال sperm الثاني ممكن يكون X او Y، فبيطلعوا هون X X او X Y، okay، بس اجباري واحد فيهم at least لازم يكون X. ال partial mole زي ما حكينا ال normal ovum 2 chromosomes X X or Y، فبيعطيني 3 types of scenarios: 69 chromosomes XXX او XXY او XYY، okay. طيب هلا عشان نحكي بس انه ال complete mole دائما اسوء. ال complete mole اللي بس ال genetic makeup جاي بس من الاب، it behaves أسوأ، يعني بيكون على ال long run transformation into choriocarcinoma أعلى، persistent molar pregnancy أعلى. Gross appearance بيكونوا voluminous mass، احنا حكينا فيها proliferation of trophoblast، صح؟ عشان هيك usually بيكون اشي بنسميه large for age، يعني مثلا ال lady حامل شهرين مثلا بس حجم ال uterus ماشي مع 4 أشهر، فبنسميها large for date. ليش؟ لأنه فيها trophoblastic proliferation، في cells proliferate more than normal. وليش سميناها molar؟ لأنها بتعمل grape like structures، بيكونوا ال chorionic villi فيهم edema، فبتعمل زي قطف العنب، عشان هيك بسميها الحمل العنقودي، تشبه عنقود العنب. Fetal parts may be seen in partial mole. بال complete mole ما بصير في fetus formation. The swollen villi are covered by varying amounts of proliferating trophoblasts. هلا رح نشوفهم. شايفين كيف شكلها؟ لا ما بيوصلوا لل terms، لا بالعادة لا. Yes، ال complete mole شايفين كيف شكل ال chorionic villi؟ فيهم edema، swollen swollen، فعاملين زي حبات العنب، okay، عشان هيك بسميها molar pregnancy. ال complete mole بيكونوا هاي ال edema in all of the chorionic villi، ما فيها fetus، عشان هيك ما فيها fetal RBCs. Cistern formation، بصير زي فراغ جوا ال chorionic villus. فيها atypia بال trophoblast and usually زي ما حكينا ال proliferation of cyto and syncytial trophoblast are diffuse and circumferential. شو يعني diffuse؟ منتشر، يعني كل ال chorionic villi are affected، okay. و circumferential يعني حوالين كل ال chorionic villus، كل اطراف ال chorionic villus فيها trophoblastic proliferation. هاي شكل ال complete mole، شايفين؟ This is the chorionic villus هون، وهدول ال trophoblastic lining. Normally في بس two layers of trophoblastic normal lining. هون صار في عندي 1 2 3 4 5 layers مع edema رح نشوفها later on. فيها كمان هاي syncytial trophoblast، شايفين كيف multinucleated cells زي هدول اللي عم بأشر عليهم، هاي syncytial trophoblast وهاي syncytial trophoblast، و usually بيكون فيهم atypia، بيكونوا شكل ال nuclei كبيرة and irregular. ال partial mole edema of some of the villi، مش كل ال villi. They have scalloped margins and focal trophoblastic proliferation. Usually بيكون في عندي embryo formation، يعني ال baby بتكون بال partial mole، فبشوف fetal red blood cells أو a fully formed fetus in some of the cases. هاي شكل ال partial mole. مش مطلوب منكم تميزوا هذا complete ولا partial، it's very difficult، مش سهلة، بس على الأقل تعرفوا ال features. بال partial mole شايفين في localized proliferation على هذا الطرف، جاي على واحد من الأطراف of the chorionic villi. فيها edema فيها، بس مش كل ال chorionic villi are edematous، و usually ما فيها atypia. وإذا طلعت closer ممكن أشوف fetal RBCs جوا ال blood vessels. This is a comparison to summarize إيش الفرق بين ال complete mole وال partial mole. So the karyotype إحنا حكينا عنه diploid بال complete mole، وزي ما حكينا usually they are paternal chromosomes، بس جايين من الأب، ما في maternal. ال partial triploid، paternal and maternal، بتكون ال ovum فيها make up بس بصير لها fertilization by two sperms. Fetal parts absent بال complete mole. ممكن أشوف هون fetal RBCs and some normal villi. Villus edema, all villi, some villi. Trophoblastic proliferation diffuse and circumferential بال complete، focal and slight، يعني بيكون جاي بس على طرف ال chorionic villus بال partial. Atypia is often present, absent in the partial. Serum HCG اللي هي ما حكينا عنه هلا، اللي هو ال HCG، ايش هو؟ ال human chorionic gonadotrophic hormone، اللي هو احنا بنسميه او هو نفس الهرمون اللي بنستعمله كفحص حمل، صح؟ بال blood، بالدم. So serum HCG بهدول ال ladies حكينا اول شيء بيكون ال uterus is large for age، بيكون الحمل اكبر من الطبيعي، وبيكون ال HCG عالي كتير، بيكون بال10,000، احيانا بال100,000، مش normal. HCG in tissue is positive بال complete mole لو عملنا immunostain لل HCG. Behavior شايفين 10% بتحولوا ل invasive mole، يعني بيدخلوا على ال muscle of the uterus، و 2% بتحولوا ل choriocarcinomas. بال partial mole rare choriocarcinomas. So ال complete mole أسوأ دائما. Okay، clinical picture حكينا complete mole discovered at 12 to 14 years due to vaginal bleeding and large for date uterus. Large for date يعني بيكون أكبر من الطبيعي. Antenatal care has lowered the age of detection. Complete and partial mole حكينا إنه ال HCG بيكون very elevated. It aids in the diagnosis and monitor the response to therapy. هلا إحنا بعد ما نعمل لها نشيل ال products of conception، اي حدا في عنده molar pregnancy على طول بيعمل عمليه تنظيفات بنسميها، او بنشال ال product of conception. بعد ما نشيل ال products of conception، we have to follow up the lady for 6 months. لازم تعمل كل شهر HCG level. بعد 6 أشهر لازم يرجع ال HCG level لل normal non pregnant ladies اللي هم 0 to 5 بالعادة. إذا ما رجع بعد 6 أشهر بشك إنه صار عند ال lady إما invasive mole، يعني المول دخل على ال muscle و it persisted there، وممكن نعمل uterus، يعني نشيل ال uterus كله، أو بيكون تحول ل choriocarcinoma، and in this case نعمل نعطي chemotherapy ونعطي other management. So serial beta HCG زي ما حكينا for 6 months، لازم كل شهر تيجي ال lady وتعمل beta HCG until 6 months. إذا ما رجع لل normal معناته something happened أكثر من ال complete mole. مفهوم؟ آخر شيء رح نحكي عنه ال gestational choriocarcinoma، اللي هي نفس الشيء، gestational معناته related to pregnancy. ال choriocarcinomas اللي هم usually ال malignant cells بيكونوا cytotrophoblast، يعني cytotrophoblast بصيروا malignant، بسميها choriocarcinoma. ال choriocarcinomas are a very aggressive malignant tumors، يعني usually they metastasize very early، بسرعة بصير لهم metastasis into most commonly the lung، أكثر شيء بيروحوا. ال incidence more common in Asia and Africa، 1 in 2000. ال risk نفس ال risk تبع ال molar pregnancy، كل ما كان إما ال age إما صغير تحت 20 أو بعد 40. Rare in the West، 1 in 30,000 pregnancies. متى أو شو اللي بيعمل، كيف بيجي ال gestational choriocarcinoma؟ So 50% of choriocarcinomas previously كانوا complete mole. شايفين؟ So 50%، نص ال choriocarcinomas كانوا بالاصل complete mole وضلوا وتحولوا ل choriocarcinoma. احنا حكينا ال chorio ال complete mole 2% risk يتحول ل choriocarcinoma، بس ال choriocarcinomas a very high percentage منهم، نصهم كانوا بالاصل complete mole. 25% arise after an abortion اللي هو مش molar pregnancy، and 22% in normal pregnancies. بعد ما تولد ال lady بضل في عندي choriocarcinoma او بتحول ل choriocarcinoma ال remaining tissue. The remainder in ectopic pregnancy كمان. Clinical picture زي ما حكينا، usually they have very high titers of beta HCG بال10,000، بال100,000 وأكثر. X-ray of chest and bone detects metastasis. So حكينا early metastasis to the lungs, absence of marked uterine enlargement and bloody vaginal discharge. بصير في عندي blood through the vagina. هاي شكل ال choriocarcinoma، شايفين كيف شكلها؟ ال muscle كلها متاكلة by the tumor، في very small proportion of the muscle. هذا uterus مفتوح بالنص وأنا بطلع عليه من جوا. So this is all the tumor. Hemorrhage is prominent، شايفين لونها أسود because of the blood within the uterus وداخل على ال muscle. Microscopy، malignant cells اللي هم عبارة عن cytotrophoblast أو syncytiotrophoblast، which are malignant, highly aggressive، وبدخلوا على ال muscle. شايفين هدول في muscle fibers هون، muscles of the uterus، وكل هذا ال malignant tumors جواهم، وما بشوف فيها chorionic villi، مش ما فيها products of normal pregnancy. Prognosis زي ما حكينا، widespread dissemination to the lungs in 50%، ممكن تروح على ال brain، على ال liver أو على ال kidneys. Lymphatic invasion is common. The treatment is a multiple types of chemotherapies نستعملهم، اللي هي بنسميها ال MAC regimen: methotrexate، actinomycin D، وال chlorambucil. Three types of chemotherapy نستعملهم. Survival rate, if it's confined to the uterus وشلت ال uterus، 100% survival إذا ما في metastasis. 83% of metastatic tumors, they survive, okay? So 83% إذا كان عندهم already metastasis، بس لأنه بنعطي high doses of chemotherapy, multiple types of chemotherapy، ممكن حتى ال metastasis respond to this therapy. حدا عنده سؤال؟ Struma ovarii وال ovarian carcinoma هذول malignant، صح؟ لا لا، benign. ال struma ovarii وال carcinoid لا، benign. بس شو اللي بصير؟ ال germ cells، كل هدول ال teratoma بصير لها differentiation along a single type of epithelium، يعني بدل ما تعطي skin و glands و brain tissue و bone، تعطي بس مثلا thyroid tissue. بس هي benign، لا، benign. ممكن تتحول ل malignant، يعني ممكن ال thyroid tissue هذا نفسه يصير فيه types of thyroid cancer زي papillary، follicular and others. هذول كمان bad prognosis، صح؟ لا، مش bad prognosis، لا لا، they can be removed. يعني ال struma ovarii وال ovarian carcinoid لا، they don't carry bad prognosis. بنشيل ال ovary، okay، benign لانه مش malignant. بس اذا تحولوا ل cancer، yes, they carry a bad prognosis. بس struma ovarii by itself لا، it's benign, totally benign. بكره ان شاء الله رح نبلش بال breast. بعد ال breast بعطيكم ال lab. احنا صار عندنا في محاضرة فاضية، رح اعطيكم PowerPoint presentations، واخر lab رح افرجيكم virtual pathology اللي هو رح يكون على الاغلب Zoom، يعني اخر lab بعد ما نخلص كل المادة. حدا عنده سؤال؟